Ofo alofa faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lau foi i lenei aso fou. Faafetai i le Atua ua aulia mai foi le masina lona tolu o lenei foi tausaga. A o lo o tumau pea le soifua manuia i lo outou soifua ma lou foi ola. E ui lava foi e moni lava e i ai luitau, ae peitai ane o le Atua e alofa lava o Ia, na te le tuulafoaiina lou aiga ma lou aiga. Pea lava o e mafuta mai ai i lenei taeao, ou te faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava, paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupe Samoa, mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Le aufaigaluega a le Atua o lo o faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia, le gata i atunuu eseese o le lalolagi aemaise le atunuu peleina o Samoa. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava ia te outou uma. Ia aemaise foi o le aufaigaluega malolo manumalo penisione. Ae pei lava ona ou taua, e ui lava i ia tulaga, a o lo o vaaia pea lo outou lagolago galulue faatasi i totonu o Ekalesia. Faafetai tele lava. I le faaaloalo foi e faafeiloai atu ai ma le faaaloalo tele lava nai o tatou tuaa sinasina. Ese le lelei o le Atua. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i le agalelei o Ia ia te outou uma lava, lo outou soifua tautua, le gata i totonu o aiga potopoto, Ekalesia, o le va o matua ma fanau. Aua o le mea moni lea, o lo o i ai pea outou i totonu o aiga. Faafetai i la outou tatalo, o faamanuiaga, o le fesoasoani i itu uma lava o lo o manuia ai aiga. Faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i totonu i Niu Sila nei, o nisi faatoa taunuu mai i totonu o Niu Sila nei, nai aiga e faapena ona omai o aiga atiae foi. O nisi foi o lo o faimalaga mai ona o le valaau paia a le Atua i nisi o aiga, ia o le tatalo lava ia agalelei le Alii, faamaise i outou finagalo, a ia faapena ona manuia outou i sauniga ma tulaga uma i totonu o tatou Ekalesia, aua o tatou nuu ia. Faafetai tele lava i le alofa o le Atua ua tapenaina ai nei vaega taua i totonu o tatou Ekalesia, faapena ona femulumuluai i taimi o tiga ma faigata, ona o le paia, ona o le pai mai o le valaau a le Atua. A o le tatalo lava i le toe tepa i le aiga, o le Atua, o le Atua alofa lava ia. I ai lava o ia i taimi o le sologa lelei o le faigata pei ona ou taua, a ia faamaise lava le Atua i aiga faanoanoa uma lava. Faafetai i le alofa o le Atua i o tatou aiga. Faafeiloai faapitoa lava foi pei ona masani ai, pei lava ona avatu e ese le matagofie o le alofa lou afio mai i totonu o Niu Sila nei, ia po o nisi foi o atunuu pei ona i ai Ausetalia, Amerika po o fea lava. Atinae le manuia, o le manuia o outou aiga ma lou foi aiga na ou sau ai, faapena ina ia saili manuia. Faafetai tele lava. O lea ua augatupulaga nisi o aiga, ua tupulaga lona tolu po o le fa, ua atiae manuia. Faafetai i pisinisi eseese. O le polokalame a Toe Tepa i le Aiga, e le mafai ona ou tuuina. Ou te faafeiloai pea ma ou faafetai, ua manuia lou aiga i itu uma lava. Faafetai, faafetai, faafetai. Ua faapena ona faamanuiaina ona o le alofa o le Atua ma lou saili malo. Tasi foi faafetai tele i lea vaega. Ioe, o lo o manuia a outou pisinisi ma mea uma lava. Ae ua avea foi outou o nisi o e galulue atiae, avea ma poututoa i totonu o Ekalesia, lagolago malosi, ua soifua mai foi outou alo ma tatou fanau. Ua atiae o nisi ua avea ma faifeau, nisi ua avea i totonu o Ekalesia o tiakono, failautusi. O le mea moni lea. Ae a, na e afio mai, o oe, o, tulou lava, o oe o le alii po o le tamaitai talavou, faaipoipo i nei, o augatupulaga ua atiae ai. Viia le Alii, aemaise foi o e uma lava ua afifio mai nei vaitau. Faafetai tele lava le saili malo o manuia aiga. Aua ne i galo, faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua. E faafeiloai foi, aua o nei taimi ua ou iloa, pei ona outou silafia, ua oo foi faasalalauga i tatou atunuu pele o Samoa. O lea ou te faafeiloai atu ai foi ma le faaaloalo tele lava foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i so o se tafa lava o le kelope o lo o faapena ona silasila faafofoga mai i le polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Atonu e i ai lava nai eseesega ona e pe alu sao lava i Niu Sila nei ma tulaga i ae ou te iloa e i ai foi aoaoga e taua mo aiga uma lava, aua i le alofa o le Atua, ia e faapena ona tufa ai i aiga uma lava. Lea i lenei taimi faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Tulaga masani, faafetai i le Atua. Upu masani o le Afioga Paia a le Atua fai mai, Vivii atu ia outou i le Atua, auā e lelei lava o ia, faavavau lava lona alofa ia te oe ma mai. Le alofa o le Atua e tatau ona faamanuina i le oso ae o le la seia oo i le mea e goto atu ai. O upu na i totonu o le lautusi o Salamo, tatou te faafetaia ai le alofa o le Atua. Ae pei lava foi ona masani ai, ou te fia aumaia lava foi ni tasi o vaega o Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lo'u aiga. Pei lava ona silafia o le polokalame e taulai i le manuia atoaga o le aiga, o le loto, tino, mafaufau ma le agaga. Ua ou filifilia ai la le tusi a Ieremia o lona mataupu e 9. Atonu e toe faitau i se isi taimi, a o le fuaiupu e 23 ma le 24, ua oo mai e avea lea ma tusi faitau a le Tuatepa i le aiga i lenei vaiaso sa, Afioga Paia a le Atua ma le tusi o le Feagaiga Tuai Ieremia, mataupu e 9 a lona fuaiupu e 23 ma le 24. Ae faapea lana faitauina. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Aua ne i mitamita le tagata poto i lona poto. Aua foi ne i mitamita le tagata malosi i lona malosi. Aua ne i mitamita foi le mauoa i ana oloa. A o le e mitamita, inā mitamita ia o ia i lenei mea, ina ua mafaufau o ia, ma ua iloa aʻu, o aʻu lava o le Alii, o le e faia le alofa ma le faamasinoga ma le amiotonu i le lalolagi, auā o mea ia ou te fiafia i ai, o lo o fetalai mai ai le Alii. Ese le manaia, o se faamanatu. E le leaga le poto aua o le finagalo lea o le Atua e aumai le poto ma le atamai i le tagata ma lona malosi, ia, ma le tele o oloa. Aua e finagalo foi le Atua ia i ai le oloa ma ia sologa lelei le olaga. Ae fai mai le finagalo o le Atua, a o le mitamita, ia faamuamua lava le vaega lenei. Inā mitamita ia o ia i lenei mea, ina ua mafaufau o ia ma iloa aʻu, o aʻu o le Alii, o le faia le alofa ma le faamasinoga ma le amiotonu i le lalolagi, auā o ia mea ou te fiafia i ai, o fetalai mai ai le Alii. Faafetai tele lava faamanatu a le Atua mo oe ma au. Ia tatou manatua le Alii ma faafetai ia te Ia. O Ia e ona le poto lea ua ia te oe ma au. O Ia ua tatou le matitiva ai, aua e le finagalo le Atua ia tatou matitiva. Ae peitai ane, fai mai lava a ia le Atua Paia ia tatou manatua ia faamuamua ma ia tatou matatau ia te Ia. O le faamanatu mo oe ma au, o upu lava ou te faitauina mai le Afioga Paia a le Atua, e faitauina ma le agaga ma le loto maualalo ma le faamoemoe e aoao mo tatou aiga uma lava, o lou aiga ma lou foi aiga. Ia o lena ou te iloa le paia ma le mamalu i totonu o tatou aiga Ekalesia, o lo o i ai lava le alofa o le Atua pei ona aoaoina ai, aemaise o le ia alo ma fanau, pei o le polokalame lava a le Tuatepa i le aiga, e vaavaai tele foi i tu i fanau. Ae tasi foi lea vaega o lo o faamanatu mai i le tofi o matua, a popoto tamaiti, faapena ona faamanuiaina e le Atua ua malolosi. Se le vaega matutua lea na aoaoina ua tulai mai po o a tulaga ua i ai i feau ma galuega. Tatou taumafai pea e faamanatu i le tiute o matua e faamanatu i le fanau ia matatau i le Atua ma faamuamua le Alii i mea uma lava. Faapena foi i le fanau iti. Faafetai tele lava matua, pei lava ona masani ai. Le mafai e le faaitiitia le lagona fiafia e faafetai atu ai ia te outou uma lava, matua, matua, matua i totonu lava o le tatou atunuu nei o Niu Sila. Faamalo lava. O lea ua ou iloa, lea foi ua outou silafia, e ese le vave o le suiga o le tau. O lea foi ua uma le tau lea e tau e, e, e foi lele Niu Sila nei po o le faasologa o tau o le summer po o le tau mafanafana. O lea ua tatou oo mai i le tau o le autumn, ia e toulu ai ia, ia laulaau ma tulaga faapena. Ua ese foi la le tau i le atunuu. E ese le vave. Tailo i ai i le mea o e lala ma papaaao ai, a ua uma foi le vevela lea na i ai i le tele o taimi. Tulou lava, a lea foi ua amata ona tatou malulu i Niu Sila lava. O lea la ou te lagona i lenei taeao faamanatu. O lea foi sa masani le taeao e malamalama lava a ta le, a o le taimi lenei, mo matua, faafetai tele lava, o lea ua ou iloa, o lea ua ta le 7 a o lea e pogisa e le i malamalama lelei. Ua tele foi la le suiga i totonu o tatou aiga. Le va o matua ma fanau i le tapena ai pei lava ona masani ai le polokalame e faafetai atu ai. Na foi ua sui i totonu o lo outou aiga, ae ou te faamanatu pea ma le faaaloalo. Onosai, manatua foi o le sui foi o le tau, sui foi lau vaavaai i le mea o lo o tatou i ai i Niu Sila nei. O le sui foi lena lau polokalame tama ma tinā. Atonu mo le manuia lava ina ia sologa lelei mea i totonu o le aiga, ia, e masani lava e avatu pea ma le faaaloalo tele lava ina ia silasila totoa i nei vaega uma lava ina ia iloa o mafanafana tamaiti, e le fou lau faafofoga. Ae na lea foi ua sui le tau, o lea foi ua malulu mai, o le mea moni lea. I ai palanikeke o tamaiti ina ia lava le malolo, aua, tulou lava aua ne i fiu lau faafofoga. Ae faamanatu pea ia mafanafana moega o tamaiti ina ia vave momoe faapena foi. Taeao foi la ou te iloa foi, faamafanafana foi tamaiti. O a foi ofu o tamaiti e ofu aoga, ou te le iloa, e eseese ia ofu aoga o le fanau i aoga e aooga ai. O lo o faapena le tele foi o aoga o lo o faaaogaina pea ofu foi lea o le tau mafanafana. Ia, ae te silafia lava e oe o le a le tulaga, tonu o lo o silafia foi e faiaoga ma puleaoga suiga. Ia e taumafai foi aemaise lava mo nai alo ma fanau laiti o lo o i ai i le aoga lea primary school po o tulaga lua ma le kolisi foi. O le mea foi lea le tele o kolisi, e i ai o latou jackets, tele lava o aoga ia maualuga ua i ai o latou tamai pelaue foi ia po o jackets e mafanafana ai o tamaiti laiti. E leai se afaina i aoga amata, ia aua e pule lava tamaiti ia i o latou ofu e ofu. Faafetai tele matua. Faafetai, ia na o le faamanatu masani lava a le Toetepa i le aiga, tulou pe fiu lau faalogo, lau faafofoga, malie lou finagalo. Faamanatu lava ina ia mataala, fai le lotu ma le fanau, tonu o le taavale, afai ua laitiiti le taimi, usu le pese, pule lava outou, fai le faafetai, lelei Iesu e tausi ia i latou, faamasani i ai le fanau i nei vaega uma lava pei ona ou avatu. Vaega masani lava o le tatou polokalame, ia ou te avatu. E i ai se vaega ou te fia avatu e mafai ona e valaau mai ai. Pei lava ona ou avatu o nei polokalame e eseese lava tulaga e taumafai ai. E le fou lau faafofoga nisi o vaega, ae so'u alu lava i i le vaega lea e tuuina atu e te faafofoga mai i ai, e mafai ona talaina le tatou telefoni e aoga outou finagalo ma se finagalo ia te outou ma se lagona vaivai ia te au. O le tulaga lea, o le fesili o tatou aiga, e i ai nisi o taimi ona ua e afio mai Niu Sila nei, atonu e tele o taimi i Samoa e i ai lava galuega foi, e pei o galuega patino i alii ma tamaitai, o tama ma tinā. Niu Sila nei, o le a sou finagalo? Pe e faataatia pea feau totonu o lou aiga, e fesoasoani mai. Aua ou te iloa e i ai isi aiga, pe tuu lava o se faataitaiga, o le tinā lava e kuka, ia po o le tinā e faia le tagamea, o le tinā e faia lea faamomoe tamaiti. O le a sou finagalo i ai? Nonofo ai nei atunuu i fafo e le gata i Niu Sila nei, o isi foi atunuu pei o Ausetalia, se atunuu. O faapena ona i ai pea tulaga ia o galuega po o faatinoga i totonu o tatou aiga. Ua ala ona ou aumai lea vaega, ona e aoga mo totonu o tatou aiga. Aua o nisi pe faapea se i sau lava le tinā mai le galuega ona fai lea o le kuka, tulou, pe faapea foi o le tinā e teuina le fale. O le tinā, a o le tamā, o lana galuega o le moa le vao, tulou lava, po o le ave o le lapisi i fafo po o a tulaga faapena. O le a se finagalo i ai? O a galuega pe leai o le mea e tatau ona tutusa e faia uma feau pei ona masani ai? Atonu o le lagona lea, valaau mai, o le a foi sou finagalo, aua e lelei le fetufaai ina ia sologa lelei ia mea i totonu o aiga. Aua o nisi o taimi se i faapea se i sau lava le tama faatoa ave le bin o lapisi i fafo, ia i tulaga faapena, pe mafai foi ona ave e le tinā. O a tulaga faapena, valaau mai mai lenei taimi i le tatou polokalame. A o faatali se tatou valaau i lea tulaga, o le faamanatu ia te au mai i o tatou aiga. Faamolemole, matua, ia onosai, onosai i le taimi e piki ai tamaiti. Tasi lava lenei mea o lea o lo o iloa, o lo o tutupu ai ia nisi o faaletonu, ona o le tuai, tulou lava e piki o le fanau, aemaise le fanau laiti lea, ona savali ese mai ai lea o le tamaitiiti, ua le lava foi tutu, savalivali mai ai lava lea i le auala, alu ese mai ai. Vaai atu lava ua o atu se isi tamaiti ona alu atu ai lea. Faamolemole, ia mataala, onosai ma ia ia i ai le taimi e piki ai le fanau, o se mea taua tele. O le uiga o se faamatalaga, faamolemole lava, afai e te tuai ma, e, ma ua e tuai, aua ne i soona alu, tulou ma le faaaloalo, aua le soona alu i le atoa lau valaau i le aoga. Ou te tau atu o lea e i ai faiaoga ou te fai i ai, ou te fai i ai ma le pule aoga fai mai, e i ai le taimi uma, e i ai le avanoa e valaau atu ai matua i le ofisa. O lena e silafia aemaise lava tulaga lua ma tamaiti laiti. Valaau i le ofisa ua e tuai, ona vaai lea i latou lou atalii po o lou afafine, ina ia mafai ona taofi le tamaitiiti lea, auā o lea e te le i oo atu. Ua ala ona ou avatu ona i ai se tamaitiiti na tu'a ua savalivali ese atu lava. Ua oo atu le tinā, a la ua alu ese mai le tamaitiiti ona toe saili mai le faafetai, la e savalivali mai lava. Uiga o le faamatalaga, o lea e i ai le avanoa e te vili ai pe afai ua e tuai. E leai se afaina, aua o le mea moni lava e i ai mea e tutupu mai, e le o tau le pua ma lafo, ae leai. E i ai taimi e faapena ona i ai mea e tutupu mai, ae afai ua e tuai, valaau i le aoga ina ia taofia lou alo, ina ia mafai ona e oo atu i taimi aua e le manaomia foi lou alu i le atoa, ne i te i ua lavea le taavale. Tulou lava, o lo o i ai le faautauta e lelei ia te outou, ae tasi ia mea e, e tatau pea ona avatu pea, e le fou lau faafofoga. Ae na o lea e i ai mea o tutupu mai, o lea e ala ai ona taumafai toe tepa i le aiga. E faamanatu le vaega lea, a e tuai, valaau i le aoga ina ia taofi lou atalii po o lou afafine se i e oo atu. Ae afai lava o alu i le taimi tatau ma le talafeagai, lelei, e leai se afaina. O tulaga uma ia e tatau ona vaavaai i ai. Ia atamamai, e lelei foi le tuai i lo le le oo. Better late than never. E leaga le alu atoa, ia na te i lea ua alu atu lavea. E le fou lau faafofoga, ae e tatau pea ona faamanatu ia te outou. I ai nisi o fanau, a o faatalitali se tatou valaau, manatua o lena ua ou avatu e tasi o vaega tatou te talanoa i ai. E faailoga ea feau tatou te faia i totonu o tatou aiga mo le solosolo lelei. Pei na o le tamā lava e avea le lapisi i fafo. Pei na o le tamā pei ona ou avatu o tulaga o ia foi e faamoemoe i ai i le tele o mea i le moaina o le vao ma tulaga faapena. Pe leai e mafai foi ona fai e le tinā, o meaai foi, le kukaina o meaai, o le faiga o le tagamea, faatinoina o ia vaega. O le a sou finagalo i ai i ia vaega i totonu o lou aiga? E lelei lou faasoa mai aua e faafofoga foi nisi, e sui foi le olaga. Nisi foi o aiga ua leva ona afifio ma alaala ma papaaao i Niu Sila nei, ae foi nisi aiga faatoa afifio mai i Niu Sila nei, e fou foi ia te i latou. Talofa i le tatou valaau, talofa ma le Talofa faaaloalo. Malo, malo soifua lau lau Tai. faletua. Saunoa ia, o le suafa. O lou igoa o Osimalu. Faafetai tele lava. Ia saunoa ia. Ia, mataulia foi tatou Samoa. O Samoa ia E eseese lava kumakanaga galuega a matua ma fanau. Ae a tatou omai loa i inei i Niu Sila, i lou manatu ia faapena lou aiga. A se uka magu ma lou toalua fai mai o ke alu e fai uma a feau ma a o fai fai o fai atu i ai vaai o Niu Sila i nei. E tatou te faigaluega uma a o le aiga lelei e faigaluega tamaiti. Fesoasoani tinā tamā, e faapena foi le tamā tinā. Ia ua faifai au ua masani ai le tamā. Aua a ua alu lava i fea o ke saoa la i ai le taga mea o sau lo'u ika. Ia ua faifai la la ua gailua. Le la ua masani ma tau o kākou i Samoa e omai e ese a Samoa ia aua e toatele tatou aiga a o i nei o oe lava ma lou toalua ma lau fanau. E tatau la ia i matua ona galulue faatasi ma faatonu le fanau ina ia mafai foi ona alualu i luma le aiga ma lelei le aiga ma lelei foi se mea e tupu ai. Ia o le faasoa atu lea ia te oe tinā, faafetai lava mo le avanoa. Faafetai tele lava ia o lena ua faafofoga i le saunoaga a le tinā ae tuu atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalau faapisinisi. Toe foi mai ai e talaina foi lava le tatou laina e mafai ona e valaau mai ai ae faasoa atu foi au i le tinā. Faafetai tele lava i lau susuga Tiatia. O lea ua tatalaina nei faatalanoaga mo fuafuaga faaletausaga a le Pulega a Nuu a Aukilani, ma e matou te moomia sou manatu faaalia, ia mautinoa ai o loo matou uia ala sao. Agai ane i le akhaveyoursaydotco.nz/ourplan e faailoa mai ai sou finagalo ae le i aulia le aso 29 o Mati. Tāmaki Turuki All Together Auckland. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga ou nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Ia, faaopoopoga lava lenei o tatou polokalame o le toe tepa i le aiga. Manatua lea o lo o tatala atu le tatou laina mo oe. Talofa lava, ia, saunoa ia. Talofa eti. Ia, soifua manuia o le suafa ma le faaaloalo. O Atonina. Oi Atonina, ia saunoa ia o le tinā. Ia faafetai tele lava mo fautuaga foi le le tatou toe tepa i le aiga o lo o e le fautuaga i lea vaiaso ma lea vaiaso, malo lava eti fautua lelei ia te au ia ma lou aiga i le amatamaiga. Ia, e pei lava na malaga mai i Samoa, ia e pei lava o galuega a tinā ia ua e maoti ai i Samoa, ia ua oo mai nei ua fai lou aiga. Ia e le faapito ni feau, ou te le fai atu foi i lou toalua a mea la e fesoasoani mai i le feau lea ma le mea lea. Aua na ou faigaluega, faigaluega foi ia. Ia o ai e muamua mai i le fale, ou te sau avela le meaai. Aua alu ai alu ai, ia ua mai loa ua nofo le fale. Ia ou te manava mai, ia avatu lava le, ua uma ona moa le vao, fai le tagamea, ia fai ma le kuka. Ua faifai la, pei ua oso lou alofa i ai aua faapea o ia lea e nofo le fale, aua o lea ou te lagona foi au galuega e fai. Ia, ua fai atu loa i le isi aso lena, tuu le tagamea se i aulia taeao fai ua leva le afiafi. Ae, ae alu nā malolo, alu loa moe. A ou sau au ia, ki le masini, fai le tagamea, ua tea le 10 le po. O lou alofa lea i ai aua logona e usu mai foi i le taeao momoli le aufaigaluega toe sau. Na ona uma ona fai o le tagamea o alu tautau. O le matou uaea la e mamao lava i tua i o ma le matou fale. Ua ou te i lava o la ou te tago ou te tautau le tagamea i luga i le pogisa. Ae tago mai le tagata i lou lima ae vaai lou oso. Fai mai ia ua ala na le sau e tautau tagamea i le valuapo o le na na tu fai atu ia e fesoasoani atu foi i lau galuega ua tele au galuega e fai. Ia o lea la, ua na o au nei la ma le fanau, ia, O le mea lea e i ai, e le galo, aua so o se mea, o le mea la e faaumiumi ai lau tala iti, o lea la ua i ai au fanau o fanau. O le mea lea ou te alu atu i o le latou fale o vaai i ai, na o le manava mai lava o le tina o le aiga saofai i luga o le nofoa, o mai ma tamaiti ia, ae seiloga ua manava mai se tamaloa, ia fai le kuka. O au la lea vatua, o ou ote loa i tamaiti. Fai atu vaai olua, o le lua galuega e fai, o le fufuluga o ipu. Galuega a le aualii ia tama, sapega le lapisi ma oe mua le vao. A o oe na le tina o le aiga, a e sau e le i faia se mea ai, ia na e alu la ia e fai se tau uka tago i tunu se alaisa, po o le a se mea o i ai e fai se mea ai sau se tamaloa. A la ua vela e leai lava ma se isi e pisi. Ou te alu atu i le isi aso ua le ua fai nei le faatonuga, le malie ia ua fai le faatonuga a le au tamaitai ia i nai tama, o mai e fufulu ipu. Ae fai mai le tala a le alii lea, fai mai, oh, fai mai nena e le o se job nga maua. O le job a maua ia, a lau fai mai, nena, that's your fault. Fai atu, mo le a? Fai mai, o oe na na e fai tamaiti fai mai aua ne i toe fufulu ai po o le, fai atu, na e sao au. Le lua galuega na e fai fufulu ipu ma tapena le fale au tamaiti ia o i fafo e fai le lapisi ma ia o le mea lena la ua alu ai a o ua ua fai atu i tama ae fai mai tama e le o ni la galuega ia le fufuluga o ipu ma tapena o le fale e ti ai te vaai o i ai o le aoga ia lenei polokalame aua o le mea ou te alu atu loa e oso ai ma lou ita i la e nofo atu nai tamaiti toaatu o le aoga fufulu ipu fai le veki ia o fai atu loa ae o lua galuega na e fai o la foi e le lavava tamaiti ia maua ni loto e faatonu e tamaiti e le o ni lua fanau. Faafetai lava Atonina. O le o le manaia ia o lenei polokalame e faamanatu ai ia la ua oso tatau ai lava le tamaitiiti ia lana galuega e fai ae malo lava Eti mo le faamanatu. Faafetai tele lava Atonina, o lena e faafofoga atu le tatou atunuu. Ia aemaise foi o ou faalogo atu i lau saunoaga, ia o lagona ia o lou fofogaina mo le tatou polokalame. Tatou te fetufaai ai, pei o lagona ua avatu, aua pei ona ou avatu e i ai eseesega i aiga, ae mo oe ma i tatou, o le a le tulaga o i ai, o le a foi se lagona ia te outou ina ia sologa lelei ma fiafia o tatou aiga, ina ia nofo lelei le va o matua ma fanau, ia iloa ai foi e tamaiti aoaoina ai totonu o aiga o le a le mea e tatau ona fai i le aso ma le aso, aemaise foi le tamā ma le tinā o le aiga, ina ia fetufaai ai, ina ia sologa lelei le aiga, pe lelei le faasoa mai, le le faasoa mai pei ona ou avatu, aua o i foi tatou te iloa ai, ina ia sologa lelei, aua ne i i ai ni misa ma le ita o le isi. Oi, o lena lava e nofonofo ae le i faia se meaai, tulou lava. A tau ona fufulu ipu, o mea, o tulaga ia pei o lea ou te avatu ai, o le taimi o le moaina o le vao, pe faataitai le tamā i le atalii le moaina o le vao, e aoga foi, e lelei foi. O a lava tulaga uma lava, fesoasoani foi le teine i isi taimi i lona tamā, ave o le lapisi i fafo, ou te le iloa, aua e eseese uma aiga. A o le lagona o loo fia avatu, ina ia maua le nofo lelei ma le filemu i totonu o aiga eseese uma polokalame faataatitia, o le lagona lea e taua outou finagalo, aua e aoaoina ai foi le fanau ia le tama ma le teine, matua ane alu foi fai lona aiga o lo o nofo i totonu o Niu Sila nei. Ae iloa foi fesuiaiga, aua pei lava ona outou silafia o nisi o taimi o Samoa e fai le umu, tulou lava, e o i ai o tamā po o alii foi, ou te le iloa, e eseese uma lava aiga, ae pei o i ina o lo o avatu ai se lagona mo le filemu ma le nofo lelei ma le sologa lelei i totonu o aiga ina ia aua ne i ai se ita o se isi ma faapena. A o le a foi le mea e fiafia ai? Sau oe e ave le tagamea, pei ona fai mai nisi, ave le tagamea i le fale, fale e fai ai le tagamea. Ua i ai foi tulaga faapena i nei aso. Talofa lava. Talofa lava. Talofa lava. Ia, saunoa mai. Ou te faasoa, faasoa atu. Tinā faamolemole pe o lau laau po o se faaletonu o le fesootaiga. Ou te faasoa atu i le tatou mataupu i lenei taeao. Ia. E i ai se aiga na omai mai Ausetalia, tama ma lona toalua ma le la fanau toalua, mai le matou nofo, ona ou mataia lea o lenei ulugalii, pe faapefea o le tama Samoa na fanau i Niu Sila ae nofo la i le teine papalagi. Ia, o le Niu Sila foi le teine. O le mea la e na ou tilotilo lava lea i lenei ulugalii, ou te vaai, a oo i le taimi e faataele ai tamaiti, ia ona alu lea o le tama ua faataele tamaiti, ae alu le tina e sauni lavalava i luga o le moena. A uma loa ona faataele le tamaitiiti laitiiti, ia ua avatu, ia faapena ona fai galuega a le tina, ae faataele mai e le tama le tamaitiiti lona lua, ua 2 tausaga, ae o le tamaitiiti muamua 1 le tausaga. A o le mea la ou te mataina i lenei o le galulue faatasi, te tilotilo lava ma matai. Ia a uma loa ona fai ia ufu o tamaiti, ia ona sau loa lea o le tina ua fai ia foi, ua fai le meaai i le kuka, ae sau le tama faauma le faiga o lavalava o tamaiti ma sau tapena le sitting room, faapena le teuteuga o meataalo a tamaiti. Ia a uma loa le kuka a le tina, ia ua alu atu malolo, ae sau foi le tama fai meaai a tamaiti. A uma loa ona fai meaai a tamaiti, ona sau loa lea o le tina ua fai matou meaai. O le manaia ia o lau vaai faapea e talosia pe afai o le olaga foi lava lea o la e ola ai i Ausetalia. Na ou mataina lea e oo e fai faatau, e oo i le taeao a o e faatau, e alapo lava le tama e sau e pane foi ma le iloa tautala i le faafofogaaga sa e suia ia ofu o tamaiti po o napikini, ia ae galue le, ae alu le tina e sauni ma fai ana teuga. Ia e uma mai loa sau loa lea o le tina vaai tamaiti, ia ae alu foi le tama e fai ana teuga, ia ma faatietie le taga mea i luga o le masini. A uma loa lea, ia ona sau lea pei a ta vaai e pei o le tama mea uma, ae pei e faamoemoe lava le tina i le tama, ae o vaai atu ona faapea, ui, tale lenei ulugalii e pei e ta te vaai o le tama mea uma, e oo i le tagamea, ia na ta fai atu lea, tuu tou tagamea ou te alu e faatautau, ae o outou ma tamaiti tafafao. Ae a foi mai foi i le fale, ia o mea ia ou te vaaia, e omai loa lava ia sau le, pe sau le tama alu i le gukuka, ia gaioi le meaai o le afiafi, ia ae alu foi, pei e faapena, e fesuiai faiga o la galuega, faataelelega o tamaiti. Na ta vaai lava lea, e leai lava ma se pisa. Ta faapea talosia, afai o le olaga lenei o le ola ai lenei ulugalii, ia tatou faafetai ai i le Atua, ona o nei ulugalii laiti e ese le mafuta lelei i faiga o le fanau. Ae pei lava o mea na e valaau lava le tina i le tama i le mea, ae oso tonu foi le, a o le mea na ou te ata ai, o le tama i le sipoki i le faiga o lana fanau. E lagolago le tama i le tina, lagolago foi le tina i le tama. Na ta vaavaai e oo faiga o faatau, taimi ua kuka le tama ae vaai e le tina, o le taimi foi ua kuka le tina. Ia atonu ua lava sia faasoa lava. Ona e tele, e toatele tina, ia manuia lava le faasoa ia te oe le taitai o tina, manuia le lenei aso le. Tele lava le valaau mai, faafetai o lena ua faafofoga atu foi le ia le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia ua faalogo atu foi i lau saunoaga. Ia, pei ona ou avatu e fetufaaiga o lagona i lenei taeao ona o tatou aiga le o mai Niu Sila nei, aemaise lava i le vaega ia foi lea pei ona ou avatu o galuega faatino, pei o lea pei ona saunoa foi le tinā nei o le tausiga o le fanau, ae i ai galuega foi ia pei ona ou avatu o le moaina o le vao, o le faiga o le tagamea o tulaga faapena, pei o nisi o taimi eseese uma lava aiga, ae faafetai tele, aoga finagalo uma, lea ua faailoa mai foi e lenei tinā, lenei ulugalii talavou, aua e talitonu pei o le lē galulue faatasi, aemaise foi o lea e i ai le tamā mo le fanau. Nisi nei o taimi e tāua mo matua talavou, o le i ai faataele tamaiti, faapena ona faaofu, o le a lava, quality time e o ai matua ma fanau, ae faatasi le fanau laiti ae fai le faatau. O nei lava mea uma, e ona o totonu o aiga, fesootaiga mafanafana, le tamā ma le tinā, eseese uma lava aiga. Ae ua ou manatu i le tulaga lea, aua nisi nei o mea e tupu ai vevesi i nisi o aiga, ona e faapea e i ai lava galuega patino i le tamā, na o le moaina o le vao, faataitaiga, na o le moaina o le vao, na o le alu atu i galuega i fafo, ae le i ai sona vaega i totonu o le fale, pe faapena foi i tinā. Nisi o taimi, o toatele ia o tinā e mafai ona o moa le vao. O le mea moni lava lena, o le faiga o togalaau, tasi lea vaega e mafai e tamā ma tinā ona galulue uma i le faaleleiina o le fanua o fale. O le togalaau aina, o le togalaau o fugalaau, e galulue faatasi ai le tamā ma le tinā. Nisi o taimi pe faapea nisi na o le tinā e faia le togalaau. Ae ou te talitonu e i ai foi le tamā. O le taleni foi ma le poto e ese le malosi o le tamā e liina le palapala, fai ai le togalaau i totonu o nei atunuu, vegetable gardens e aoga tele. O le uiga lea o se faamatalaga, o a mai o tatou aiga. O lea o lo o talaina lava le tatou telefoni, a o faatinoga o nei galuega e mafai lava ona e faasoa mai i ai. Po o le a lou finagalo i ai, e fesuiai galuega pei ona i ai. E mafai foi e tamā ona tausi le fanau. O le mea moni lea. Tele o nisi aiga ua le maua ni galuega a tamā, ia ona alu lea o tinā pe maua le galuega a tinā i le atu, tulou lava, pe ou te alu atu i le factory i i ua maua ai lau galuega, faigata ona maua se galuega a tamā, ona ou galue lea. Ua ou galue e aumai le seleni, a o tamā lea ua tausi le fanau ma fai isi galuega. E o le uiga lea o se faamatalaga i lenei taeao, e taua foi mo lo outou silafia ma le tatou iloa o lena e lava lo outou, ae lelei le tatou fetufaai ai. O le a foi sau molimau i le lelei, a, e lelei o mafai ona fai e le tamā o le aiga le tagamea. Le lelei e mafai ona fai e le tamā le kuka. Le mafai o le tamā e fesoasoani mai ia te oe tuu le fanau e faamomoe i le po. Vaega aua o isi o taimi faapea e alu tinā e faamomoe tamaiti laiti. Ae le mafai foi o le tamā ona faamomoe le fanau laiti. E mafai foi o le tinā ona faatino nisi galuega i totonu lava o lenei atunuu, le moaina o le vao. Se avatu lau tala lea e le o se tala ane o lou faafofoga le Atua faalogo foi le tama o le aiga. O aso ia, i lou i ai o au tinā talavou Niu Sila nei, e tau le matou moa vao o lau moa. Aua ou te fiafia lava, ou te le o fai atu la ia i ai, ae pei o le uiga o lau tala, ou te fiafia lava. Aua o au o se tagata e fiafia tele i le vao ma tulaga, ou te alu lava ou toso le moa faamama fai ou togalaau. Uiga lea o lau tala, a fai o Samoa, te le i alu tulou lava, i lou ola nei Samoa, tulou, o tama, tulou, e sasa le vao, fai uma galuega i lou aiga. A lea ua ou oo mai i Niu Sila, ua sui, pei o le uiga lea o lau tala, e le i fai mai lou toalua, ou te alu e moe, e feita foi, e ita ia te au, ae ou te fiafia lava au. O se tagata e fiafia i togalaau, o le faiga o le vegetable garden, uiga o lau tala, e i ai fesuiaiga. O le uiga lea ua avatu ai le fesili, o le a sou finagalo? E i ai mea e mafai ai ona manuia o tatou aiga. E foi mai foi le tamā ua vaivai le galuega a ua uma ona e faia. Ua mai foi, o se taimi e te alu i te faigaluega tinā te foi mai, ua uma ona fai e tamā le kuka. Uma ona faatietie e le tamā le tagamea. E ese le manaia. E o ni faataitaiga ou te avatu lava au ia ma le loto maualalo ma lou talitonu e mafai ona fesuiai. A atonu pau lava le galuega aua le ae tulou, aua le ae tinā i luga o le fale pe i ai se mea faaletonu ua tuuia lena ia tamā. Ae i ai le poto ma le atamai e aumai e le Alii. O le faautauta e lelei e te iloa ai le mea e mafai ona e faia e oe lava le tinā, faapena foi ma le tavā, fesoasoani ai i le aiga. Manaia tele tala a tinā lea, o le alu o le tamā fesoasoani faataele o tamaiti, a, ma tulaga fesoasoani e faamomoe le fanau, o a lava vaega uma i totonu o tatou aiga, e mafai ona galulue faatasi aiga. Pei ona taua e le tinā ia Atonina foi ma nisi o saunoaga, e mafai, nei taimi, e mafai foi ona faatonu o tatou alo ma fanau, o tama ua popoto lava isi tama e kuka. O isi foi, o lea ou te iloa au e matua moni lava, e i ai le isi ou grandson, o lana lava lea mea e fiafia i ai, o le kuka, fai o le meaai. O lana ia lava lena mea e fiafia pe e e mimita lava ia pe afai e na kuka e, e, e fia faailoa mai o ia ua iloa le, le faiga o lea meaai masani sa mai tinā, o au na faia le, le kuka lea. Pe afai le toonai i le Aso Sa, o au e ona le kuka lea. E te faafetai ai, le uiga lea o lau tala, o le toe tepa i le aiga, a o ao ai tama ma teine a o totonu foi o tatou aiga. Ae pei ona ou avatu, e eseese uma lava aiga, ma le agaga faaaloalo, le faapea ua ou fai atu. A o le uiga o lau tala, e i ai le aoga, e i ai le aoga e aoaoina atu ai totonu i i o tatou aiga, e eseese uma lava lagona, aiga, finagalo i lea fale ma lea fale, ae pau le mea o lo o manaomia, ia nofo lelei ma fealofani, fesoasoani ina ia aua ne i avea uma e se isi le mamafa o le avega i totonu o le aiga. A ia fetufaai le tamā ma le tinā i galuega ma mea e tatau ona faatino, faatonu foi le fanau. Tonu pei ona ou avatu e tele tatou polokalame vae, tau fai atu e i ai le roster. E foi le roster lou fale aso laiti, o ai e fuluipu i le taeao i le aso lea, o ai e fuluipu i lea aso, o ai e fesoasoani i teuina o le fale, o ai e fesoasoani i le aveina o le lapisi. O le roster lena a le aiga e mafai ona mulimuli ai, po o le tama po o le teine, ai lava seiloga o se bin mamafa foi lele e mafai, ae tulou lava o le taga lapisi ma tulaga faapena nei aso, ua mafai ona fai uma lava, ae o le fetufaai o tatou o outou finagalo ma se lagona ia te au e mafai ona fesoasoani i o tatou aiga. Manaia lea vaega ua mafai ona tatou tufa i ai, ae pei lava ona ou avatu, ia faapena ona faamanatu pea tatou aiga pei ona avatu tulaga lea i le pikiina o tamaiti i le aoga lea na o le faamanatu lava ma manatua lava o lo o i ai lava mea o tutupu i tamaiti ia faamolemole lapatai ai pea i fanau ia i tua o taavale, i tua o taavale, vaai tamaiti a le i alu lau taavale po o i ai tamaiti i tua o taavale. Lea na o le vaega matutua la pe faapea o tamaiti foi lele ua 3, 4 tausaga, e oo lava i le aulaiti, nai tamaiti tai 2 tausaga aua e te le iloa le savalivali atu lava o si auatalii i tua o le taavale ena e te le o iloa. O tamaiti foi, tou te le iloa foi pe alu atu lava se isi. Na o le faamanatu tolotolo i lalo ae te le o iloa. Ia e mataala tamā ma tinā i nei vaega uma le polokalame le toe tepa i le aiga. Mataala i lena e te pisi, la e te manao e valaau i si tamaiti e omai, ae galo iā oe le laitiiti lea, po o fea le mea lea ua agai ai. E le gata foi lea, vaai, vaai po o sau i lalo le tamaitiiti mai se fasitepu, tulaga faapena. Faafetai lava matua, e le o tau le pua ma lafo, leai, o le faamanatu. E lelei le faamanatu i taimi uma lava i o tatou aiga. O le ala lea o le polokalame o le toe tepa i le aiga, o le faufautua, faamanatu ia te oe ma i tatou uma lava, aemaise i tatou pei ona ou avatu i Niu Sila nei, lea ua amata ona sui, lea ua amata le autumn. Masani foi ona sui le tau mai le vave o le malulu. O lea ua uma atu lava le tau mafanafana i le summer, e uma ia Fepuari, uma foi ma le vevela, lea foi ua amata ona tatou malulu, o le matagi ia. E matautia le matagi lea i le matou pitonuu ananafi. Matagi, ia, sau le malulu, e mataala foi la tatou fafo o tatou fale, vaai ia ni apa ma ni mea e felelei solo. Atonu se isi tatou polokalame o luma o le a i ai le vaega lena. A ua tele foi suiga o le tau, e tele foi mea e tatau ona mataituina e o tatou tagata i totonu o o tatou aiga. Manatua lava pei ona avatu, ia, e tatou te i ai le mataala, tatou aiga uma lava ma le faaaloalo. Na ona ou toe faamanatu lava e i ai nai, nai fanau lea e fai atu a latou aoga home school. E i ai aiga e i ai tamaiti e home school pe galulue tamaiti i totonu o le, o le fale i a latou meaaoga. O i ai foi pei ona ou avatu po o lua vaiaso talu ai, lea na faaleagaina ai ma mu le isi tasi faleaoga le kolisi i se galo ia te au ne i sese lau tala. Se tasi o vaega o Niu Sila a lea o faafofoga mai, o lea la ua le o tamaiti i totonu, a lea ua aooga atu i fafo. Tamaiti, faamolemole aemaise o nai matua, ia onosai, ia tama ma teine lelei, o a lava atonu matua o e faafofoga mai. A o se tasi o alo po o fanau o lavea i le vaega lea, tamaiti ia o lea ua aooga atu i totonu o fale, faamolemole ia mataituina ma mataala, po o mulimuli tamaiti i polokalame o lo o aumai e le aoga. Pei lava ona ou avatu, o tamaiti ua atamamai tele. Nisi o taimi tatou te le iloa po o a mea la e fai, ae o oe ma au, lava le faapalepale ma le onosai, ma ia faapena ona mataala vaai fanau po o fai faatonuga pei ona tuuina mai e faiaoga. Nisi foi lava tamaiti faafetai, nisi tamaiti homeschool o latou lava polokalame, ia malo lava matua, faafetai tele lava o le filifiliga ua outou faia, ae faafetai tele lava galulue faatasi ma alo ma fanau ina ia manuia lava aoaoga, aua o lena tou te silafia lava e outou le mea e manuia ai le fanau pei ona e filifili ai tama ma tina ina ia aooga atu le fanau i totonu o fale pei o tamaiti e homeschool. E le toatele, talitonu e le toatele nisi o tatou tagatanuu Samoa o lo o i ai lea vaega, a o le mea lea o lo o i ai, o lo o i ai aiga o lo o faapena ona aoao atu ma aoga atu tamaiti i totonu o aiga. Ae faafetai lava matua pei lava ona ou avatu, faafetai tele lava nei lava vaega e tufa atu mo le nofo lelei ma le filemu, o le fesoasoani pei ona avatu o a feau faatino i totonu o le fale, faia ma le fetufaai, communication. Tama, tina, o le a lava le mea e lelei ai, eseese uma lava aiga. O le mea moni lea, eseese uma lava routine ma faiga o aiga. Ae o na o le fesoasoani lava ia o se tuualalo ma le tuutaliga atu e tepa i le aiga, ae pule lava oe. Pau lava le faanaunautaiga o lou loto, ia filemu ma lelei ma sologa lelei aiga, ae pule lava oe i le roster a le tou aiga, galulue faatasi, pule lava outou a ia i ai le nofo lelei ma le fealofani, ma ia sologa lelei mea uma, ia paleni uma mea uma i totonu o lo outou aiga, ia ona maua lea o le filemu. Faafetai tele lava mo le faafofoga mai, faafetai i e na valaau mai, na ua e faafofoga i saunoaga a nai tinā na tuuina mai i le tatou polokalame. Ese foi le manaia, latou faasoa mai, e aoga, tatou te faaaogaina o mea tatau ma lelei, a o le tatalo lava e i ai le filemu i totonu o tatou aiga. Ma manatua le upu a le Atua lea pei ona ou faitauina atu i le taeao nei. Ioe, e finagalo le Atua, e faafetai o le Atua e ona le poto ma le malamalama ma mea uma lava. O le Atua lava, o le Atua e ona le poto e faaaupegaina ai o tatou aiga uma ma tagata taitoatasi. Ae finagalo lava fai mai, o le mea lea ou te finagalo i ai, ia matatau ma ia iloa le Atua, o ia ma lona finagalo ua auala mai ai le poto ma le atamai, ma mea uma lava ma le oloa, pei ona ia taua mauoa ai tatou. E le gata, mauoa le tino, loto, mafaufau ma le agaga, e aumai ai le faautauta e lelei e faatonutonu folau ai i totonu o tatou aiga. Faafetai tele lava mo le taliaina o au totonu i tou maota ma laoa. Faafetai tele lava foi i lau susuga Tiatia mo le tautuaina o le tatou atunuu. Tatalo lava i ai le filemu ma le atamai o le Alii faatonutonu folau. Tatou polokalame uma o lo o auauna ai le Radio Samoa. O le Atua e alofa lava i tagata uma, ma ia outou silafia ma manatua pea foi ia au le tinā, ia o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.